Сахасирен народный хуриачи та семен Данила в сюз сахан тревы де дитугар горный габилитетлер. Терехин кенюр дукатын сюгер берджигасте хортос колотна тагар бар скверге сивекки жарбет нуруттан сағаланна. Горный лухан бир белье терехиндигер, кыттыны лылар, республика билдер көстер народ сурайчылары Наталья Харлампиева, Николай Лугинов, Иван Мигалкин, Оны Семен Попов Тумат. Семен Петрович Данилап, Сахарин сурайчын союзен председателя, болан олыран, Бегене сылдардағы улахан айданна хылларга үнті тәпсілі хасып сағали тұртуратын бары бағын үйтін ахуран, кені түйтінің өтін өйдетар жағалыры ұлан, кені түйтілерін олақтан, ол сағали тұртуратын көміскелін тәрейбі кейінен болар. Улу сұрияттіні үйетті чәртетінен Шумен Данилап атын сүгер осколаға музей қос ахылдыйта. Исторический ресурс был бакка. Эдер олар, саха литература тигар, чуга хыллыргар бир улухан харды болар. Наха Сергей Кирахси көрдім. Еще бая токуйдақ, еще бая тирэхэннақ олар. Оны тустуғынан қайысқаннан бәдірі, тугу илля биттірін, муспуттірін оны кепсетлер. Бүкін бәддігістаяққа фотограф Туяра Андреева Улус территориалын эдэ сайлайчылыра, Семен Данилап Кохонун ақпыт түгеннерін фотобустапката бихиребіле ылыан ылла. Бир сонун проегіннан, улус тоғыс нехелеген бағылықтара, норотны сұрияччы айымныларын ағылара үгіз жөн болқымтатын тартта. Михаил Мардускай Михута, Егор Тимофеев, Саға телевизионта, Горнай.